די מאמר דיבור המתחיל זמן לכל ידידך יושיע ימינך ואני. איז איז מיר אנגעהויבן צו לערנען וועגן דעם, מיר האלטן דף 66, יא. מיר האלטן די סוף סוף פרק ב', איז ער רעדט אז ס'איז דא אז ס'איז דא פאנגען צו רעדן וועגן מדריגות אין אהבת השם. בכלל די חילוק פון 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 אהבת השם מיט יראת השם. האט ער גערעדט אז אז אהבת השם קומט פון פון א זיך מתבונן אין א מדריגה וואס ער קען ער קען האבן א הרגשה אז אז ס'איז בקירוב. מה שאין כן יראה קומט קומט דווקא פון ריחוק. איז דער דער וואס וואס מ'האט געלערנט שוין איז די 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 הבחנה אין דעם איז אז א איד איז זיך מתבונן אין די גדלות השם. אין רמב"ם שטייט דאך אז ווי קען א איד צוקומען צו אהבת השם דורך דעם וואס איז זיך מתבונן אין גדלות השם, דאס שטייט שוין אין רמב"ם. אבער אין גדלות השם איז דא פארשידענע מדריגות. איז פארהאן מדריגות אין גדלות השם, ווי אזוי ווייסן מיר די מדריגות פון גדלות השם? איז בראש ובראשונה ווייסן מיר פון די וועלט, אזוי ווי מען זאגט מה רבו מעשיך השם, מה גדלו מעשיך השם, פון דעם וואס ער זאגט, דאס איז וואס ביים דאווענען דערציילט מען פארשידענע פארשידענע זאכן, אלוקים מן השמים, הלא במרומים, על כל מלאכיו, כי הוא ציווה ונבראו, נאך אזעלכע זאכן, ביי ברוך דוד זאגט מען אז דאס איז השמים משמי השמים וכל צבאם, אתה מחיה את כולם, פארשידענע זאכן פון גדלות השם, וואס די מטרה פון די אלע זאכן וואס מען רעדט וועגן גדלות השם איז צוקומען צו אהבת השם, דאס איז די מטרה. און וואס הייסט דאס אהבת השם? אהבת השם הייסט אז ער וויל זיין נאנט צום אייבערשטן, דאס איז אהבת השם, דאס איז אהבת השם, דאס איז די מטרה פון דאווענען. אזוי הייבט ער אן אין די קונטרס התפילה פון רבי'ן רש"ב, זאגט ער, הנה, די מטרה פון די גאנצע התבוננות, די עבודה, די תפילה, איז אויף צוצוקומען צו אהבת השם. יראת השם דארף מען, זאגט ער דארטן, אוודאי דארף מען יראת השם עכט האבן, און אדרבה יראת השם איז די נאך נאך מער די יסוד ווי אהבת השם. אבער דאס איז נישט די עבודה בתפילה שטייט דארט, די עבודה בתפילה איז אהבת השם. איצט דא וואס ער גייט רעדן אין דעם מאמר וואס ער גייט רעדן איז אין אהבת השם גופא איז דא איז דא צוויי סארטן אהבה, ס'איז דא אהבה וואס איז זיך מתבונן וואס דאס פארבונדן דווקא מיט די נאנטקייט פון אייבערשטן צו אונז, און ס'איז פארהאן אהבה וואס זיך מתבונן דווקא אין דעם די רוממות פון דעם אייבערשטן, דווקא דאס, ס'איז צוויי סארטן אהבה, דאס רופט זיך אהבה, איך וועל עס מסביר, די פון די נאנטקייט איז אהבה כמים, ס'איז דא א פסוק אין שיר השירים ווייסט עס, אהבה כמים, און נאך איז פאראנען א פסוק שטייט אין שיר השירים רשפיה רשפי אש שלהבת יו"ד ק"א, דאס איז דאס א פלאם, דאס איז א דאס איז מיט א פלאם, דאס איז דער קאך. באופן כללי ווייסן מיר אז ביי ביי חסידים איז געווען דער דגוש אויף די אהבה מיט א קאך, מיט א געשריי, מיט א, מ'האט אפילו געקענט מבחין זיין, מ'האט געקענט מבחין זיין צו ס'איז א חסידישער, געווען געווען אין די נקודה, יא, איז איז אין די איז אין די התבוננות, איז דאס א דאס א התבוננות אין א מדריגה וואס דאס ברענגט א התבוננות פון רוממות, דאס ברענגט צו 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 אהבה כרשפי אש, און נאכדעם פאראן א התבוננות פון גדלות השם אבער עס איז מיט א נאנטקייט, דאס ברענגט אהבה אהבה כמים, זכור רב נמשך אחריך כמים, דאס איז דער ענין פון פון דאס איז די צוויי מדריגות פון אהבה. דא וואס ער גייט איינטיילן איז אז דאס איז די צוויי עבודות פון אברהם מיט יצחק. יא. איז און די לעצטע קטע וואס מיר האבן געלערנט איז אין די מעלה פון אהבה כרשפי אש. האבן מיר געלערנט, קען איבערלערנען נאכאמאל דעם קטע. והנה אהבה כרשפי אש, יא, איר האט עס דעם לעצטן קטע סוף פרק ב', אין עמוד 66, אין דעם מאמר למען לכל ציון ידידך. והנה אהבה כרשפי אש שלמעלה מהבנה והשגה ואינה במדידה והגבלה. עס איז אהבה כרשפי אש, דאס קומט פון א פלאם פייער, עס איז למעלה מהבנה והשגה. לפי שבא על ידי התבוננות בהפלאת אור אין סוף, שלמעלה מעלה מעלה, ועד לעצמות ומהות, היא לא אהבה סתם, אלא תוקף אהבה. שעל זה מורה ענין הידידות. וזוהי המעלה דיצחק, שנקרא ידיד. ניט ידיד, דאס איז די ידיד. איצט דער סתם, דאס איז נישט אהבה סתם, דאס איז תוקף אהבה. אזוי ווי מ'זעט בגשמיות, וואסער גייט, אבער ס'ברענט נישט. אבער רשפי אש ברענט, די אהבה איז מיט א כח. יא. אין לקוטי תורה שטייט אז אהבת השם מיט א כח איז א שמירה אויף אלע תאוות. אזוי שטייט אין לקוטי תורה. דווקא אהבת השם כרשפי אש. ווי שטייט עס? אין לקוטי תורה דארף שטיין דאס. איך געדענק עס נישט אויף וואס עס שטייט. אבער עס שטייט. כמעט אז דאס איז געווען איינע פון די הבחנות צווישן חסידים מיט נישט חסידים. און אין חסידים גופא איז געווען צוויי אופנים. ס'איז געווען אז דער פייער איז אינווייניג, צו דער פייער איז אינדרויסן. אבער אז די נקודה איז א פייער, דאס איז זיכער. יא. דאס איז די אהבה כרשפי אש. דאס, די נקודה פון אהבה כרשפי אש, זאגט ער, דאס איז די מעלה פון יצחק. יצחק אזוי, דער חילוק איז ווי ס'ידוע, אברהם איז חסד און יצחק איז גבורה. איז די ערשטע זאך איז גבורה, גיבט זיך ארויס אין נאך זאכן, אין יראה, אבער די אהבה, ער געהאט אהבה אויכעט. די אהבה פון יצחק איז אויכעט א אנדערע סארט אהבה ווי אברהם. אברהם'ס אהבה איז געווען אהבה כמים, זכור אב, ער ברענגט פריער, זכור אב נמשך אחריך כמים, וואסער גייט, המשכה, ווייזט זיך המשכה, אבער עס איז נאר המשכה, נישט קיין ברען. און ס'איז פאראנען די אהבה פון כרשפי אש, דאס איז א אנדערע זאך. דאס איז מיט א קאך, מיט א ברען. יא. און דאס איז שייך צו יצחק. זהו מה שנאמר ביצחק, פרק ג', זהו מה שנאמר ביצחק, אשר קידש ידיד מבטן. פירש רש"י, שקודם שנולד נתקדש למצוה זו, נאך בבטן. כתיב, אבל שרה אשתך וגומר, והקימותי את בריתי אתו, היינו מילה. עיין בזה, דהנה עם היות שגדלה מעלת עבודתו של אברהם בעניין האהבה, באופן דהולך ונוסע הנגבה, האלט אין איין גיין מדריגות, הולך ונוסע הנגבה, דאס איז דרום, דאס איז דער צד פון דרום איז ימין, דאס איז דער צד פון אהבה. מכל מקום, הרי זו רק אהבה הנמשכת כמים, שהיא באופן של תפיסה בכלי. והיינו דעם היות עבודתו של אברהם מבחינת מרכבה, כמאמר רז"ל, האבות הן המרכבה, וכמבואר בתניא, שכל איבריהם וכל ענייניהם היו בבחינת מרכבה לו יתברך, איז אלץ געווען לו יתברך, אלץ, כל איבריהם, כל ענייניהם, שזוהי עבודת האצילות, בכל מקום, הרי אפילו באצילות יש עניין הכלים. ס'איז דא די אורות און די ספירות און ס'איז דא די כלים, כלים איז הגבלות. ובמילא יש גם עניין המדידה והגבלה. ד-10 ולא 9, 10 ולא 11. דאס איז די ספר יצירה, אז די ספירות איז דווקא 10, נישט ווינציגער ווי 10 און נישט מער ווי 10. דאס הייסט, דאס ווייזט אויף הגבלה. איז וויבאלד עס ווייזט אויף הגבלה, איז על כרחך דא דער עניין הכלים. כלים, דאס איז די הגבלה. ולכן הוצרך להיות הענין דקידוש ידיד מבטן, שזוהי מעלתו של יצחק אפילו לגבי אברהם. ער זאגט אזוי אז אברהם, יצחק האט געדארפט געבארן ווערן, שטייט מפורש, פון א טיפה קדושה, אזוי שטייט. דערפאר די מצוות ברית האט דער אייבערשטער אנגעזאגט אברהמען פאר דעם וואס יצחק איז סבא. מטרה איז געווען אז יצחק זאל געבארן ווערן לכתחילה פון א טיפה קדושה, דאס איז די מדריגה פון יצחק. אבער אברהם איז אין דעם ענין איז געווען אברהם, אברהם איז דאך געווען דער ערשטער. איך האב אמאל געהערט דא א ווארט, איך געדענק נישט פון וועמען, אבער זייער א שיינער ווארט. אברהם איז געווען דער ערשטער געווארענער, יצחק איז געווען דער ערשטער געבארענער, און יעקב איז געווען דער ערשטער פארפאלענער. אמאל געהערט אזא ווארט? כ'מיין כ'האב עס געהערט בשם רב הוטנער, ס'קען זיין? בשם? רב הוטנער, הוטנער, רב הוטנער, יצחק הוטנער. רבי יצחק הוטנער. קען זיין, קען זיין, קען זיין פון אים, איך געדענק נישט פון וועמען. קען זיין. וואס הייסט פארפאלן? פארפאלן ווייל עס איז שוין געווען אז ביי יצחק האט געקענט זיין אז ס'זאל זיין א געווארן געווארן עשו, איז ער געווען א, איז ער געווען, ער איז נישט געווען קיין, אבער יעקב איז מיטתו שלימה, און אפילו אז איינער, איינער וואס ער, וואס ער נישט, ער קען נישט ווערן, ער קען נישט ווערן קיין גוי, דאס איז פארפאלן. אה, פארפאלן. יצחק'ס קינדער איז פארפאלן. קען איך צוריק גיין? אה? קען נישט ווערן. קען שוין צוריק גיין. ניין. עשו אויך איז געווען נאר ישראל מומר, די גמרא זאגט. יא, בסדר. אבער אז דער לשון איז ישראל מומר אויף עשו. יא, אבער נאר איז ער געווארן א מומר. איז ער. יא. איז איז די אהבה נמשכת כמים זאגט ער האט א תפיסה בכלי. דאס איז די אהבה פון אברהם אבינו. וממילא יש גם ענין המדידה דהגבלה והגבלה 10 ולא 9, 10 ולא 11, ולכן הוצרך להיות הענין דקידוש ידיד מבטן, דארף זיין נאך א שטארקערע מדריגה, שזוהי מעלתו של יצחק אפילו לגבי אברהם, על דרך מעלת הכתר לגבי חכמה דאצילות. וכן הוא בכללות באברהם עצמו, שנתוסף עילוי בעבודתו, שניתנה לו מצוות מילה, כדי שיהיה יצחק נולד מטיפה קדושה. זה לשון חז"ל, המדרש. והיינו, שאם היות שגם קודם המילה היה אברהם לא רק בבחינת קדוש אלא גם בבחינת קודש, מילה בגרמיה, אויף דער ווארט מילה בגרמיה האט מען שוין עס געהאט דא אין דעם מאמר? נאכנישט געהאט, הא? דער ווארט מילה בגרמיה איז א לשון הזוהר אין עטליכע פלעצער, דא שטייט זוהר חלק ג', זוהר חלק ב', ווען מען אריינקוקט אינווייניג איז יא איז דער טייטש דא, איינקוקט ווי וואס איז דער טייטש מילה בגרמיה, ווען איינקוקט אין כ'האב א פירוש אויפן זוהר, פירוש אויפן זוהר פון רב דניאל פריש. ער רעדט וועגן די ערשטע פרשה פון פרשת פון תפילין, קדש לי כל בכור, זאגט ער דהיא רזא עילאה דכליל כל ארבע בתים, די פרשה איז כולל קדש לי דאס איז סוד אור החכמה, און דאס איז די רזא עילאה דכליל כל ארבע בתים, דאס איז דער סוד העליון וואס איז כולל אלע פיר פרשיות. רזא דנהירו עילאה, דאס איז די ערשטע פרשה. קדש דקדושה עילאה, רזא דחכמתא עילאה. דאס איז דער סוד פון חכמה. דמטעמם כולא אתקדש. ורזא דגניזא עילאה דאתקרי קדש. לי דא בינה. לי דא בינה, לי ווייזט אויף בינה, איז איך ווייס אז לי, דאס איז דער ווארט לי, דער רעדט וועגן דעם למד, דא אין דעם ביאור הזוהר, אז דער קדש לי, דער לי איז דאס איז דער פון דער יוד. רזא דעלמא עילאה, יא. פנים, דאס איז דער יא, וואו איז ער? אנגעזאגט די שטיקל מילא וגרמיה. טייטש פון מילא וגרמיה. כ'ווייס וואס שטייט אין אנדערע פלעצער, אז דאס איז דער חילוק פון קודש מיט קדוש. קודש, דאס איז דער שם העצם. און קדוש איז וואס איז נתקדש געווארן מיט די קדושה פון קודש. קודש איז דער, אין פשוט'ן פשט אויכעט, אין פשט הפשוט, איז קודש דאס איז דער שם פון די, דער שם העצם פון די קדושה, און קדוש איז אז איינער ווערט נתקדש בקדושתו פון די קדושה, ווערט ער אנגערופן קדוש. איז קודש איז העכער, דאס איז חכמה. און חכמה איז און לי איז שוין בינה, און די נקודה פון די נקודה פון דאס איז געווען די נקודה פון יצחק'ן, יא, און דער חילוק פון יצחק מיט אברהם, אברהם איז געווען אהבה הנמשכת כמים, און דאס איז א אהבה וואס האט א תפיסה בכלי. והיינו, נאכאמאל זען אינווייניג אין דעם מאמר, עם היות עבודתו של אברהם בחינת מרכבה, כמאמר רז"ל האבות הן המרכבה, כמבואר בתניא, וואס מיינט דאס מרכבה? שכל איבריהם וכל ענייניהם היו בבחינת מרכבה לו יתברך. מרכבה, דער גאנצע מהות פון דער מרכבה איז פאר דעם רוכב וואס ער זיצט. אבות הן המרכבה, דאס ווייזט אבער די התבטלות אין גאנצן. שזהו כמו עבודת האצילות. איז ער דאך געווען א מרכבה, און אלע אבות זענען געווען מרכבה. אבער מכל מקום הרי אפילו באצילות יש עניין הכלים. וממילא יש גם עניין המדידה והגבלה. 10 ולא 9, 10 ולא 11. ולכן הוצרך להיות העניין דקידוש מבטן, שזוהי מעלתו של יצחק אפילו לגבי אברהם, על דרך מעלת הכתר לגבי חכמה דאצילות. חכמה איז דאך זייער הויך, אבער כתר. דא איז דרך כתר איז נאך העכער. על דרך מעלת הכתר בחכמה דאצילות. וכן הוא בכללות באברהם עצמו. איז קידוש ידיד מבטן, יצחק האט געדארפט געבארן ווערן קידוש ידיד מבטן, אז ער זאל צוקומען צו די מעלת הקודש, וואס דאס איז ידיד, דאס איז די מעלה פון יצחק. שנתוסף כאילו בעבודתו שניתן לו מצוות מילה, כדי שיהיה יצחק נולד מטיפה קדושה, והיינו שאם היות שגם קודם המילה היה אברהם לא רק בבחינת קדוש, אלא גם בבחינת קודש, מילה בגרמיה, וכנ"ל שעבודתו היתה בבחינת מרכבה, שבכללות הרי זה בבחינת עולם האצילות, דאס האט ער געהאט נאך איידער ס'איז נתוסף געווארן דער שם. וכנ"ל שעבודתו היתה בבחינת מרכבה, שבכללות הרי זה בבחינת עולם האצילות, ובספירות הוא עניין ספירת החכמה, שבבחינת קודש, מילה בגרמיה. מכל מקום, אין זה מספיק עדיין בשביל שיהיה יצחק נולד מטיפה קדושה, ולכן ניתנה לו מצוות מילה, שעניינו הסרת העורלה, ואחר כך גם פריעה לא רק את העורלה הגסה, אלא גם את העור הדק, שדווקא על ידי זה יוכל לבוא לעילוי דוהיה תמים. היינו שלאחר, דאס איז תיקון של חז"ל, והיה תמים, איז נישט זיין קיין עורלה. והיינו שלאחרי כל המדרגות דגילוי אלקות שהיה אצל אברהם קודם המילה, לא היה בו עדיין עניין התמימות. שתכלית השלימות ותכלית התמימות הוא הגילוי שלמעלה מאצילות, או דאס איז מבחינת הכתר. וכדי שיוכל להיות גילוי זה, צריך להיות תחילה הסרת העורלה, בפרט געמוזט זיין דער ענין פון מילה. דא גייט ער, איצט גייט ער דאס מסביר זיין מער אראפטראגן וואס אין אותיות וואס מ'קען עס פארשטיין בעסער. בענין בזה. והנה בחינת ומדרגת האצילות יכולה להתפשט ולהתלבש אפילו במקום שיש לעומת זה, ולא רק קליפת נוגה, אלא אפילו ג' קליפות הטמאות. קען אראפקומען אין א נידעריגן פלאץ, וראיה לזה, שהרי ידוע שאור הקו שהיה מאיר בכלים דיו"ד ספירות דמלכות בקע הפרסה עמהם, ומאיר בהם בבריאה יצירה עשייה וכו', ועד שחיצוניות הכלים דהמלכות דאצילות מתלבשת בעולם העשייה, אף על פי שהרובו רע והקליפות שולטים בו. ער ברענגט אראפ אז על פי קבלה זעט מען עס קלאר אז אז אצילות קען אנקומען, מדריגה פון אצילות קען אנקומען אפילו אין א ארט וואס איז דא לעומת זה, און ער ברענגט אראפ אז דער אור הקו איז מאיר אפילו בעולם העשייה וואס איז רובו רע, דאס איז למעלה. זאגט ער ודוגמא לזה, דא למטה איז ביי א מענטשן, שנפש האדם נמצאת בכל איברי הגוף ומחיה אותם, דער נפש געפינט זיך דאך אין אלע איברים, כולל גם האיברים שיש בהם פרש, איברים וואס איז דא פרש, דאס איז שמוץ, דאס איז צואה, ואין הפרש מונע שחיות הנפש יומשך ויתגלה בפנימיות באיברים אלו. יא, אין די איברים, זאגט ער, פון דאס ברענגען דעם פרש, איז זיך מתלבש דער אור העליון. ואין הכוונה שחיות מתלבש בהפרש, פרש אליין דארף מען דאך ארויסנעמען, מאכט אשר יצר נאכדעם. כי אם שהפרש אינו מונע המשכת וגילוי החיות באיבר שבו נמצא הפרש. אין בויך געפינט זיך פרש, געפינט זיך צואה, פרש איז צואה. אויב ער פילט נישט אז ער דארף ארויסגיין, קען ער האלטן ווייטער די צואה און לערנען תורה און מקיים זיין מצוות. און זיין א עובד השם. ווען ווען דארף ער ווען דארף ער אויב ער אז ער פילט אז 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 ער דארף ארויסגיין, יעמאלט דארף ער אויפהערן. אבער געפינען געפינט זיך דאך עס אן פאר דעם אויכעט. על כרחך אז דאס וואס איז דא פרש שטערט דאס נישט. אין הפרש מונע שחיות הנפש יומשך ויתגלה בפנימיות איברים אלו, טייטשט ער אויס אז ואין הכוונה שהחיות מתלבש בהפרש, נישט אז די פרש אליין זיך מתלבש די חיות, כי אם שהפרש אינו מונע המשכת וגילוי החיות באיבר שבו נמצא הפרש. יא. ועל דרך זה להבדיל למעלה, שמחיצוניות הכלים דמלכות דאצילות, וואס איז די כלים פון מלכות און די חיצוניות פון דעם, נמשך גם בעולם העשייה באופן של הארה פנימית, להחיות את עולם העשייה באור פנימי, אף על פי ששם נמצאת קליפת נוגה, אפילו ג' קליפות הטמאות. אז וואס? בחיצוניות הכלים דמלכות דאצילות קומט אראפ דער אור אין עולם העשייה, און דארטן איז דא קליפת נוגה, איז ווי אזוי קומט אראפ דער אור פון אמנם פון חיצוניות הכלים, אבער עס קומט פון אצילות, אפילו ג' קליפות הטמאות, על דרך שנמצא פרש באיבר שבו נתגלה חיות הנפש. אמנם, וואו זעט מען אז קען אז קומט אראפ אפילו אין א נידעריגן פלאץ אויכעט? אמנם כל זה הוא בנוגע להגילויים דעולם האצילות, או אפילו גם הגילוי דבחינת עולם קדמון, אה? אבל רק חיצוניות אדם קדמון, שמתגלה בדרך מקיף, אבל כשצריך להיות נמשך גילוי אור פנימי, מבחינת פנימיות הק', אדם קדמון, היינו בחינת פנימיות הרצון פנימיות התענוג, הנה גילוי זה אינו יכול להיות נמשך במקום שיש בו פרש וצואה, שזהו אין ג' קליפות הטמאות ואפילו קליפת נוגה, שהם מונעים גילוי זה. בשביל זה צריך להיות העניין דמצוות מילה, מילה ופריעה, להסיר הערלה הגסה, גם עור הדק, שעל ידי זה יוכל להיות הגילוי מבחינת פנימיות הק', שהוא עניין פנימיות הרצון, על דרך כח התענוג וכח הרצון. איז וואס זעט מען דא? וואס איז די נקודה? די נקודה איז אז עס קען נמשך ווערן פון פאר יצחק'ן איז אויכעט נמשך געווארן שפע רוחני, אבער עס איז געווען אזא סארט שפע וואס עס איז ארויפגעקומען אפילו עס איז ארויפגעקומען אין די חיצוניות, און נאך מער עס איז ארויפגעקומען אין אזעלכע, און אפילו במקום וואס איז דא פרש וצואה, אמנם פרש וצואה אליין איז נישט געווען, נישט געווארן, איז נישט מתלבש געווען דארטן, אבער עס האט נישט, די פרש וצואה האט נישט, האט נישט, האט נישט מונע געווען דעם גילוי. יא. און דורך דעם האט געקענט אראפקומען די העכסטע מדריגה. וואס דארף מען מער? אז א איד, א איד איז, איז, מאכט זיך אזעלכע אידן וואס זענען ליידער, ליידער פארשידענע, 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 דא פארשידענע אידן, די דוגמא וואס מען לייגט, מען לייגט תפילין מיט א אידן וואס ער איז, וואס ער איז, יא, מען לייגט מבצע תפילין מיט א אידן וואס ער איז אינגאנצן ווייט, און, און, און ס'קומט, און, און ס'מאיר ביי אים. ס'מאיר ביי אים, נאר וואס? ס'מאיר ביי אים און, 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 און ס'נישט, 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 נישט מיט אים, נישט אויף א אופן, ס'גייט אריין נישט אויף א אופן וואס ס'קען זיין אז ער קען נתעורר ווערן, און, און, אבער אין אן אופן איז, איז, ווערט נישט קיין, ס'ווערט נישט קיין דביקות, ס'ווערט נישט, אבער לפי שעה קען עס ווערן, יא. לפי שעה קען עס, אנדערע זאכן. איך געדענק א מעשה, איך האב אליין געזען צוויי מעשים, צוויי מעשים וואס איך האב דורכגעגאנגען דורך מיר, געווען אין מבצע תפילין, געווען נאך, נאך, ס'איז געווען די צייט נאך ששת הימים, ס'איז געווען, געגאנגען לייגן תפילין, איך האט א סדר ווען איך בין געגאנגען. געווען א תורנות, וואס איז דער תורנות? נו, ס'איז געווען א זמן וואס איך געב, יא, איז מען געגאנגען און ס'איז פונקט נישט געווען קיין מענטשן, פון דערווייטנס האט מען געזען א מענטש, זענען מיר צוגעגאנגען, איז מיר הייבן אן צו רעדן מיט, ער קומען מיט א אינגעלע, מיט נאך עפעס א מענטשן, מיר הייבן אן צו רעדן מיט אים, און ער וויל נישט שטערן פון תפילין, און איך זאג אים אז עס איז געווען אסאך יאר, עס איז דא אסאך יארן פון דעם, אז דער רבי האט געזאגט אז תפילין ברענגט שמירה אויף כלל ישראל, זאל עס טון צוליב דעם, איך האב געטון גענוג פאר כלל ישראל. בקיצור, און האב איך אים געזאגט, ביים כותל, זאגט ער, איך בין געווען דער צווייטער וואס איז געקומען נאך די מלחמה פון ששת הימים, און איז געווען דער צווייטער וואס איז געקומען, קיצור ס'איז נתגלה געווארן אז ער איז א גאר א אלוף משנה, ער איז פון די, אין צבא איז ער גאר פון די גרויסע, און ער איז געשטאנען מיט א תקיפות אז ער וויל נישט טראגן קיין תפילין, און וואס איך האב אים געזאגט אז דער רבי זאגט עס איז א סגולה פאר שמירה פאר כלל ישראל, איך האב געטון גענוג פאר כלל ישראל. וואס מען האט אים געזאגט, מען האט אים געזאגט אז ער זאל ברענגען די מסורת ווייטער, זאגט ער, איך האב שוין אויך, מיין טאטע האט שוין אויך נישט געלייגט קיין תפילין. שוין איז נתגלה געווארן שפעטער אז ווער ער איז, דער טאטע איז געווען א אפגעפארענער, דער טאטע איז געווען דער נציג, ווי זאגט מען א נציג ביי אייך, דער פארשטייער פון דעם, און דא געווען ארץ ישראל איז געווען פריער פאר ס'איז געווארן ארץ ישראל ווי היינט, איז געווען דער טערק, אויב איר ווייסט, דער טערק איז געווען דער מושל, נאכדעם געווען דער ענגלאנדער, ווייסט, יא יא. איז דער טאטע זיינער געווען זייער נציג, א איד געווען, אבער ער איז שוין געווען א אפגעפארענער, ער האט געקענט, ער האט געקענט טערקיש, ער האט געקענט, נו, די אלע שפראכן, קיצור, ער איז געווען א, איז זאגט ער, איז דער טאטע איז שוין געווען, קיצור, ער איז אינגאנצן ווייט, און ער וויל נישט הערן פון קיין תפילין, קיצור, מיטאמאל איז אנגעקומען איינער וואס איך האב געקענט, עליו השלום, ער איז געווען דער קבלן, ווי זאגט ביי אייך א קבלן? וואס האט געבויט, דער וואס האט געבויט, האט געבויט די ישיבה אין כפר חבד, די ישיבה פון די תומכי תמימים, און איך האב יעמאלט געלערנט אין תומכי תמימים, האב איך אים געקענט, בין איך צוגעגאנגען צו אים, זאג איך אים, ס'איז דא א איד דא, וואס ער זאגט אז ער איז פון צבא, און איך קען נישט דענקען תפילין בשום אופן. אפשר אז ער איז א גיין אנגעטון מיט דער וואס איז געקומען, גיין אנגעטון מיט בגדים פון א מיליטער, גיי צו און רעד מיט אים, איז ער צוגעגאנגען. שוין עס איז פרייטאג געווען, איז געווען א גאנצע קופקע, מען איז געקומען, מענטשן האבן זיך איינגעהערט, עס איז געווען א, עס איז געווען א גאנצע צייט זיך געוואקלט און דער יענער דער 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 איד מיט א בארד, דער וואס איז געווען דער לובאוויטשער איז געקומען מיט א איד מיט א בארד, ער איז געגאנגען אנגעטון מיט א בגדים פון צבא, אבער אז ער איז וויפיל ער האט פרובירט אז שום אופן נישט געגאנגען, מיט אמאל איז געגאנגען, ער האט אנגעטון תפילין, איך קען אייך דאס זאגן, איך האב אנגעטון תפילין, נארמאלע מענטש געזאגט מען זוכט א איינער זאל פאטאגראפירן, ער זאל, וואס קוק איך וואס, ער איז געשטאנען און געוויינט, איר הערט, אזוי ווי א קליין קינד, און ער געווען, עס איז געווען א, עס איז געווען א, ער האט קיינמאל נישט געזען קיין תפילין ביי זיין טאטן, איז ער שוין נישט געווען. וואס א סארט, וואס, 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 וואס וויינט ער, וואס ווערט ער נתעורר? עס מוז דאך זיין א רוחניות'דיגע זאך. אמאל איז פאראן מענטש ווערט נתעורר, ער דערמאנט זיך די יארן פון אלס קינד ביי דעם טאטן, אז דער טאטע האט שוין נישט געלייגט קיין תפילין, ער זאגט מפורש טאטע האט שוין אויך נישט געלייגט קיין תפילין, איז נאר די נשמה איז נתעורר געווארן. און וואס איז דאס? דאס איז דער כח פון א מצוה, דאס ברענגט אראפ גאר אנדערע זאכן. פארוואס ווערט עס נתעורר ביי דעם, ביי דעם ווערט עס נישט נתעורר, דאס דארף מען וויסן פונקט פארוואס. וואס איז די אנדערע מעשה? צווייטע מעשה. די צווייטע מעשה. וואלט איך געזאגט צוויי מעשות. יא, צווייטע מעשה איז געווען א איד וואס אויך האט נישט געוואלט לייגן קיין תפילין, געוואלט לייגן, און ער זאגט אז ער קומט, מען זאגט ביסט דאך א איד. ס'איז געווען נאך ששת הימים, א איד, און ער וויל אים נישט לייגן, זאגט אז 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 ער זאל עס מאכן לכל הפחות פאר די קינדער, ער זאל ממשיך זיין די די מסורה, יא, זאגט ער אז ער אז ער דער דער אינמיטן האט ער געזאגט אז ער קומט איינמאל א וואך קומט ער צו גיין ביים כותל און שטעלט זיך אוועק און ער קוקט אויפן כותל רופט עס און מתייחד, מתייחד. און דאס איז און מיטן אזוי גיט ער א ווארף אריין אז ער איז א אייניקל פון מעזריטשער מגיד. אזוי גיט ער א ווארף אריין אז ער איז אייניקל פון מעזריטשער מגיד. מעזריטשער מגיד יא. מ'איז געווען צוזאמען מיט נאך א שותף. יענער איז א נישט קיין חבדניק, אבער ס'איז געווען א נאך נאך ששת הימים זענען געגאנגען אלע אידן שטיין מזכה זיין אידן מיט תפילין, איז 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 געהערט אז די זאך אז ער איז מגיד, זאגט ער מ'וועט דיר נישט אפלאזן, צו וויסן אז מ'וועט דיר נישט אפלאזן. שוין האט געזען האט ער געזאגט איך זע אז איר פילט אזוי שטארק איך וועל באלד איך וועל באלד אראפקומען, ער איז געשטאנען אויבן, איך וועל באלד אראפקומען לייגן תפילין. ער איז אראפגעקומען און האט און האט אנגעטון די תפילין און איז צוגעגאנגען צום כותל, ער זאגט ער קומט יעדן וואך אבער ער גייט קיינמאל נישט צו צום כותל, פון דערווייטנס צוגעגאנגען צום כותל, זיך געגעבן א ווארף ארויף אויפן כותל און ער האט געוויינט און זיך געשאקלט פון וויינען. וואס וואס איז דאס וואס ווייזט דאס אלעס? אז אינוויניג איז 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 דארטן אלעס דא, נאר ס'איז אזוי פארמאכט אז מ'זעט גארנישט פון דרויסן, אבער בשעת בשעת ס'קומט צו עפעס א עפעס א תוספת פון א פון א אור, גיט זיך עס א וועק אויפעט, און יעמאלט איז נאכדעם ס'וועקט זיך אויפעט איז דאס איז דאס איז דאס געווען א חסידישער איד דארטן א זוויהלער חסיד, האט ער זיך געדרייט א. ר' פיניע, ר' פיניע בלאנק, ר' פנחס, ניין? יא, ר' פנחס, יא. ר' פנחס, יא. פנחס, פנחס, ווי די משפחה, די מאמע? בלאנק, בלאנק. בלאנק, יא, פנחס בלאנק. מיין באבע'ס ערשטע קוזינע. אה? מיין באבע איז געווען מיין באבע'ס ערשטע קוזינע. אזוי. האט ער זיך, ער איז געווען אזוי צוטרייסלט פון די גאנצע מעשה, ער איז געגאנגען אהין אין קריג, אהין אין קריג, הלוואי זאל איך זוכה זיין צו לייגן אמאל אזא פאר תפילין, הלוואי זאל איך זוכה זיין צו לייגן אמאל אזא פאר תפילין. וואס וואס איז דא? ס'איז דא, ס'איז דא, אלץ איז דא אינוויניג, אבער ס'איז פארשטעלט, ס'איז פארמאכט, ס'איז פארקלאפט, כ'ווייס, א זייף, א זייף, איז איז וואס וואס איז דא דער דער, וואס האט מען דא גערעדט אז פאראן דער תוקף האהבה, וואס דאס איז, וואס דאס איז, אז מצד דעם תוקף האהבה איז דאס איז דאס למעלה ממדידת אה? יא. שזהו ענין תוקף האהבה. רגע. וואו האלט מען? ענינו בעבודת האדם. ענינו בעבודת האדם. זעקס שורות פון אויבן. זעקס שורות פון אויבן? יא, ענינו בעבודת האדם. ענינו בעבודת האדם. ענינו בעבודת האדם הוא ענין עבודת הבירורים. שצריך לכלות ולבטל לגמרי את התאוות הגסות שהן בדוגמת העורלה הגסה, וגם בנוגע לקליפה הדקה צריך לפעול ענין של שינוי וכפייה, בחינת אתכפיא, שזוהי כללות העבודה עד ביאת המשיח, כמבואר בארוכה באגרת הקודש, ועל ידי זה יכול להיות הגילוי דפנימיות אק אדם קדמון שעניינו בעבודה ושתהיה העבודה באופן היותר נעלה, היותר נעלה שבענין הפנימיות, דאס די העכסטע מדריגה אין פנימיות ווערט נתגלה. ודוגמת העילוי שעליו נאמר שקידש ידיד מבטן, לגבי בחינת הקדושה שהיתה לפני שנאמר בו ויהי שמים. ער איז דאך געבארן געווארן מבטן, אבער דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז זיי מאכן דעם ברית מילה, און יעמאלט וועט זיין והיה שמים, שבשביל זה צריך לבאר תחילת כל הענינים הבלתי רצויים על ידי פעולת המילה. זעט מען דאך אז ווי גרויס עס איז געווען פריער, אבער נאך די מילה איז גאר אנדערש. וזהו גם הביאור במה שכתוב בתיקוני זוהר, דמי יעלה לנו השמימה, ראשי תיבות מילה, בסופי תיבות, בסופי תיבות הוויה, והיינו שמילה הוא למעלה מהוויה, און דאס איז די ראשי תיבות. ומזה ראיה נוספת שעל ידי המילה נמשך ונתגלה אור שלמעלה מאצילות, שהרי שם הוויה מקומו בכללות בעולם האצילות, כמבואר בספרי קבלה וחסידות, שד' האותיות דשם הוויה הם ד' המדרגות שבעולם האצילות, החל מאות י' שהוא ענין ספירת החכמה, עד לאות ה' שהוא ענין ספירת המלכות, פיר מדרגות, פאראן חכמה, און נאכדעם פאראן דער ב' איז בינה, און נאכדעם פאראן דער ו' דאס איז די ששה מידות, און נאכדעם פאראן דער אות ה' האחרונה דאס איז ספירת המלכות. אך על ידי מצוות מילה נמשך ונתגלה אור שלמעלה משם הוויה, שזהו שהוויה הוא בסופי תיבות ומילה היא בראשי תיבות. ווייסט אז מי יעלה לנו השמימה איז ראשי תיבות מילה, און די סופי תיבות איז עס שם הוויה. הייסט עס אז מי יעלה לנו השמימה איז מילה איז בראשי תיבות, און די סופי תיבות איז מילה. מילה איז בראשי תיבות, און די סופי תיבות איז שם הוויה. מזה מובן גם בנוגע לעבודת האדם בענין האהבה, שההכנה והכלי להמשכת וגילוי האור שלמעלה מאצילות הוא דווקא על ידי אהבה כרשפי אש, שהיא בדרך העלאה מלמטה למעלה. איז אהבה כמים, זה אהבה וואס קומט מלמעלה, אזוי ווי וואסער גייט פון אויבן אויף אונטן. אבער אהבה כרשפי אש איז אזוי ווי א פייער, פייער קומט פון אונטן, ס'גייט אויף אויבן. שהיא בדרך העלאה ממטה למעלה ברצון ותשוקה גדולה ביותר, באופן שיוצא לגמרי ממדידות והגבלות. אז ער קומט פון אונטן אויף אויבן, גייט ער ארויס אינגאנצן פון מדידות והגבלות. שזהו ענין תוקף האהבה, שלמעלה מאהבה הנמשכת כמים, שעל שם זה הוא התואר והמעלה דידיד, דאס איז די מעלה וואס יצחק הייסט ידיד, דאס איז דאס העכער ווי סתם אהבה. וזהו גם הרמז מה שכתוב והיה שמים, והיה דווקא, דייקא, שתחילת תיבת והיה, יש בו ד' אותיות שם הוויה. והיה, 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 האט אלע פיר אותיות. אלא, וואס איז דארטן דער חילוק פון שם הוויה מיט והיה? אלא שאותיות ו' ק' הם לפני אותיות י' ק'. והיה שרייבט מען פריער ו' ק', נאכדעם י' ק', מה שאין כן שם הוויה איז פריער י' ק' נאכדעם ו' ק'. וואס איז דער מובן פון דעם? על דרך הביאור המבואר בפירוש מאמר רז"ל אין והיה אלא לשון שמחה, שזהו מצד העילוי שבהקדמת האותיות ו' ק' לפני האותיות י' ק', אין והיה אלא לשון שמחה, אויב ער איז מקדים דעם ו' ק' פארן י' ק' ברענגט ווערט שמחה. והענין בזה, וואס איז דער ענין פון אין דעם? הנה מבואר בתניא בענין ד' אותיות שם הוויה, שאותיות י' ק' קאי על חכמה ובינה, שהוא ענין העבודה שמצד השכל בהבנה והשגה והתבוננות, ואותיות ו' ק' קאי על העבודה בפועל בלימוד התורה ודאס איז אות ו' ובקיום המצוות אות ק', וזהו שעתה הסדר הוא. שהתחילה צריך להיות עניין הבנה והשגה, וואס דאס איז יוד קיי, ואחר כך באים ללימוד התורה וקיום המצוות, דאס איז וו קיי. אמנם לעתיד לבוא תתגלה מעלת המעשה לגבי הבנה והשגה, מעשה גדול, וזהו שוו קיי קודם ליוד קיי, והיינו שהעבודה היא באופן של יציאה מהמדידות והגבלות השכל, שהוא עניין התמימות והיה תמים, ומצד זה נעשה עניין השמחה, ואין ואויו אלא לשון שמחה, כי שעל ידי זה מגיעים גם לדרגה של מיילו מוילו מאצילוס, ששם הסדר הוא שוו קיי קודם ליוד. זה הזה. אויב ס'גייט לויטן סדר, איז דאס זייער חשוב. אבער שמחה ווערט אלעמאל פון נישט ווי דער סדר הרגיל. אזוי די מציאות. א מענטש שטייט אויף און ער עסט און ער טרינקט און ער ארבעט, איז קומט ער נישט צו שמחה. ער איז א נארמאלער מענטש, אבער אויב עס איז געשענט עפעס א דבר בלתי רגיל, און עס איז געווען עפעס א התגברות, איז יעמאלט ווערט שמחה. איז שמחה ווערט אלעמאל פון א זאך וואס איז נישט, וואס איז נישט, ס'איז נישט, נישט, נישט סטאנדארט וואס מען רופט. איז, וואס איז דער ווארט פון דעם? ער גייט ארויס פון די מדידות והגבלות, יעמאלט ווערט שמחה. שמחה איז דארף מען ארויסגיין פון די מדידות והגבלות, יעמאלט ווערט שמחה. יא, מען זאגט אז דער רבי האט געפאדערט פון חסידים בגלוי פון אלעמען, ווען דער ענין פון שמחה, דער רבי פלעג אינמיטן פארברענגען מענטשן אנשרייען זאלן זיין בשמחה, יא, דאס איז געווען, און אן ארדנונג איז געווען עכט איינע פון די זאכן וואס דער רבי האט געהאלטן אין איין פאדערן מ'זאל ארויסגיין פון הגבלות, הגם עס שטייט אין חסידות, אבער דאס איז געווען בולט ביים רבי'ן, אז טאמער איינער האט געארבעט האט געארבעט צו די צייט, און געגעסן צו די צייט, און געשלאפן צו די צייט, ער קען מען נישט ארויסגיין פון הגבלות, איז ביים רבי'ן נישט געווען, נישט דאס איז געווען דער חינוך זיין, דער חינוך זיין איז געווען אז אן חשבונות, אן א סדר, דאס איז די נקודה, די נקודה, דאס איז, דאס איז, דאס איז וואס ער זאגט, די נקודה איז, דאס איז, דאס ברענגט שמחה, מען הייבט אן פון אונטן, מען הייבט אן אין והיה אלא שמחה, וואס איז והיה? והיה הייבט אן פונעם ו' ק' פארן י' ק'. ס'איז א געוואלדיגע, א געוואלדיגע מוסר השכל, אז, און דאס איז אויך טאקע דער להוי ידוע, אז דער מקדים זיין ו' ק' צו י' ק' איז געווען איינע פון די זאכן וואס דער רבי האט, דער ענין פון מצוות מעשיות, אז מען זאל זיין, מען זאל אן, מען זאל, מען איז מקרב א אידן מיט דעם וואס מען הייבט אן צו לייגן תפילין, פארדעם איז נישט געווען אזוי, פארדעם איז געווען דער סדר אז מען איז מקרב א אידן צו אידישקייט, רעדט מען מיט אים, מען לערנט מיט אים, מען איז אים מסביר אידישקייט, מען איז אים מסביר וואס תורה איז, מען איז אים מסביר וואס וואס איז זיין דער אידישער פאלק, אזוי ווערט ער נתקרב. און וואס איז דער רבי מחנך געווען? אז מען זאל לייגן תפילין, ווי הייבט מען אן לייגן תפילין? בפועל ממש, דאס איז ו' ק', ו' ק', ו' ק' פאר י' ק', דאס ברענגט שמחה. אז מען הייבט אן פון ו' ק' פאר י' ק', דאס ברענגט שמחה. ס'איז דא א סדר, ניין? ס'איז דא א סדר. ריכטיג, ס'איז דא א סדר, אבער אזוי ווי די רוחני, די מצב הרוחני זיינער איז אן א סדר, איז במילא איז דארף מען טון אויכעט, דארף די קדושה, חלק הקדושה אויכעט קומען אויף א אופן פון אן א סדר. ס'איז ריכטיג, ס'איז גערעכט אז דער סדר איז אז מען דארף גיין אפגעפרעגט מיט שכל און אן ארדן, אבער אז בשעת עס אלץ, ס'אלץ איבער, ס'אלץ אלץ איבער, ער פירט זיך נארמאל, אבער אויב אז ער פירט זיך נישט נארמאל, מוז ער טאקע זען מאכן זאכן נישט נארמאל. אז ס'גייט אלץ נארמאל איז נארמאל, אבער אויב עס איז דא נפילות מיט ירידות, איז מוז זיין דער אופן נישט אזוי ווי מ'זעט בגשמיות, נארמאל א מענטש עסט איז ער געזונט, אבער טאמער האט ער אנגעכאפט א נישט קיין גוטע זאך, א מחלה, יעמאלט העלפט נישט דער עסן, יעמאלט דארף מען זוכן פילן, דאס איז א אנדער סארט מהלך. דאס איז דער ו' ק' פארן י' ק'. און דער היינטיגן דור ווייזט אויס אז דאס איז דער סדר, דער סדר פון היינט איז דער דור וואס אויב מ'וועט גיין לויטן סדר וועט דארפן ווארטן אסאך יארן. איז לכתחילה אריבער, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס ופסיק פומיה צו דערמאנען, דער רבי מהר"ש האט דאס געזאגט, אבער בפועל ממש איז דער רבי האט זיך געהאלטן אין איין חזר'ן, אז די וועלט זאגט אז מען גייט נישט ארונטער גייט מען אריבער, און איך זאג דארף לכתחילה גיין אריבער, וואס איז ארונטער? ארונטער איז בהגבלה, אז אונטער די הגבלות, אז עס גייט נישט אונטער די הגבלות גייט מען למעלה פון די הגבלות, אבער מען דארף פרובירן פריער גיין אונטער די, און איך זאג דארף גיין לכתחילה אריבער. דאס איז דער רבי מהר"ש. און דער רבי כידוע אז איר ווייסט איז דער רבי געווען גאר א גאר פארקאכט אין רבי מהר"ש. גאר פארקאכט. איינע פון די זאכן וואס האט געקאכט טאקע איז אין דעם ענין פון לכתחילה אריבער. מילה איז די ערשטע מצוה, די ערשטע זאך פון א מענטש. יא יא ריכטיג. צו אזוי צו אזוי מ'דארף ארבעטן, דאס איז די מסקנא. שלאפן נישטא קיין צייט. און דא הייבט ער אן, קומענדיגן פרק וועלן מיר לערנען אם ירצה השם, וועט ער מסביר זיין די מעלה פון יצחק'ן וואס נקרא ידיד, די מעלה לגבי אהבה פון אברהם, גאנץ אריכות. ידיד איז פאר מילה אדער נאך מילה? ווי? די ידיד איז פאר מילה אדער נאך מילה? ווייזט אויס אז עס גייט צוזאמען ווייזט אויס. ביי אונז ווען מ'לייגט תפילין ווערט מען קיינמאל נישט אזוי מסורת. אין בעיה אלא ווייזט אויס אז עס גייט צוזאמען. וואס קומט פריער? איינע ברענגט די צווייטע. דאס איז פונקט. פרעג פארוואס ביי אונז ווען מ'לייגט תפילין ווערט ווערט מען קיינמאל נישט אויפגעוועקט ווערט וועקט זיך נישט אויף די נשמה ביי אונז. כ'ווייס ביי מיר סתם אידן וואס? כ'וויל דיר דערציילן א מורא'דיגע זאך, אז ביי אידן וואס זענען ווייט אינגאנצן, ווערט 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 לפעמים נתעורר די, ס'איז אזוי, ביי אונז וויבאלד וויבאלד עס איז נישט קיין נייע זאך, איז עס א דבר הרגיל, אין רוחניות איז אויכעט א דבר הרגיל, ווערט ער נישט נתפעל, ווערט נישט קיין גרויסער שינוי. אבער אז אז. הרב וואלבע, הרב וואלבע, ער זאגט אז מיר זענען תינוקות שנשבו עם מלומדם. אזוי. זייער א שיינע ווארט, קיינמאל נישט געהערט. הרב וואלבע, הרב וואלבע האט עס געזאגט. יא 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 יא. אזוי יא. כ'הייב עס איין דעם ווארט. זייער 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 א רייכער דער ווארט. תינוקות שנשבו עם מלומדם. די גאנצע ספר קויפט איר אדער נאר דאס? פארקערט, א מעלה, אסאך מאל איז נתעצם געווארן שוין. ביי די מענטשן זענען ווייט, וואס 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 די געוואלט זאגן מענטשן זענען ווייט? א מענטש איז ווייט, ביי אונז איז מען שוין צוגעוואוינט ביי אונז ביי די. יא, ריכטיג. האלט מיט רעדן פון די התפעלות פון די. ביי די ביי די חברה זענען ווייט וועקט מען זיך אויף, די חברה זענען ביי די חברה זענען ווייט, ביי די בעלי תשובה ביי די חברה זענען נישט ווייט פון אידישקייט, ווען זיי טוען איין מצוה, וואס ביי זיי ווערט א גאנצע. דאס איז אזוי דער טבע אפילו אין גשמיות, אז א מענטש איז א אויסגעהונגערטער, ווי קומט עס צו גיין נאך א תענית כאפט ער זיך צו צו די עסן, איז ווערט ווערט א ווערט א ווערט עפעס א און איינער וואס וואס יעדן טאג עסט ער איז ער פאסט נישט איז טוט ער נישט די אזוי איז דאס. אבער איך עס, איך וויל לעבן. וואס? וויל איך לעבן. וויל איך לעבן, יא. דער אייבערשטער. אויפן עיקר מ'זאל ארבעטן אזוי צו אזוי, אז מ'הערט עס דא אזא ארבעט, אזא ארבעט, איז דער צד דער צד השוה איז אן ארבעט, פון נישט ארבעטן קומט גארנישט. אז מ'ארבעט, אז מ'ארבעט איז ווערט ווערט אזא זאך, אזא זאך. י"ג תמוז היינט, אבער עפעס א ווארט. י"ג תמוז. י"ג תמוז, י"ג תמוז. א פארברענג, פארברענג. מ'האט גערעדט ביי די פארברענגען. נעכטן. ביי די פארברענגען, וואס האט מען געזאגט ביי די פארברענגען? אה, וואס א נקודה איז געווען א נקודה עיקרית? די נקודה פון מסירת נפש איז געווען די גאנצע מסירת נפש אויף יעדע קלייניגקייט, דאס איז געווען די מיוחדקייט, דער פריערדיגער רבי האט מחליט געווען אז ער האט זיי נישט געגעבן קיין חשיבות, איז אפילו זענען קומען אים זאגן ער זאל אויפשטיין, און מען וויל אים מבשר זיין א בשורה טובה, זאל ער אויפשטיין, ווייל דער סדר איז אז מען שטייט אויף בשעת מען האט נישט אויפשטיין, דו ווייסט פון דעם? יא יא, ס'איז די די. ער האט נישט אויפשטיין, האבן זיי געזאגט, האבן זיי געזאגט אבער, ווען דריי פון די פון, ליידער געווען דארטן אידן אויכעט, האט זיי געזאגט מיט די אנלערנען, האט ער געזאגט ווענדט זיך ווער וועמען, ער האט זיך נישט גערירט פון פלאץ, ער איז געשטאנען מיטן גרעסטן תוקף. נו, דאס איז, דאס איז. וואס איז די ענין ס'זאל זיין אזוי ממש ג ג. דו ווייסט אז דער בעלזער רב, דו ווייסט אז דער דער געווען דער ערשטער י"ב דער ערשטער ג' תמוז, נאר עס איז דער רבי איז ארויסגעגאנגען האט געמאכט א א חגיגה דא אין ירושלים, און מען האט געהערט אז ער איז ארויסגעגאנגען געמאכט א חגיגה, און מען האט איינגעלאדענט איינגעלאדענט אויך דעם בעלזער רב, דער בעלזער רב האט יעמאלט דו ווייסט דער בעלזער רב שפעטערדיגע יארן איז ער כמעט נישט געגאנגען, עס איז נאר געווען אבער מ'האט אים איינגעלאדענט, איז געקומען דער ברודער דער בילגרייער רב, דער טאטע פון היינטיגן בעלזער, איז געקומען צו די מסיבה, געקומען צו די מסיבה, און געזאגט אז ער איז א שליח פון ברודער, און דער ברודער האט געזאגט אז אין ענין פון מסירות נפש זענען מיר אלע זיינע תלמידים. איר זענט געווען דארט? ניין. אבער ס'איז געווען, איך האב געקענט אידן זענען געווען דארט. יא. די בעלזער רב אדער די בילגערער רב? דער בילגערער איז געווען א שליח פון דעם ברודער, פון דעם בעלזער. ער זאגט אז ער קומט בשליחות, ער האט איינגעלאדענט דעם בעלזער זאל קומען. און דער בפועל איז געקומען דער ברודער, דער בילגרייער רב, און געזאגט אז ער קומט בשליחות פון דעם ברודער, אז דער ברודער האט געזאגט אז אין דעם ענין פון מסירות נפש זענען מיר אלע זיינע תלמידים. וועלכע יאר? וועלכע יאר? נישט געווען דאס צו באריין, אלעס איז געווען פארביי. תש"ד אפשר אפילו. ניין תש"ד. איז געווען דער פריערדיגער רבי האט נאך געלעבט אדער נאכדעם? יא. יא. יא יא יא, פריערדיגער רבי האט נאך געלעבט. איז געזאגט. יא. זיי האבן דאך געשריבן, איר ווייסט בכלל, האבן זיי געשריבן שער בשרי, איר ווייסט פון דעם? ס'איז דא בריוו. רגע, זיי האבן געשריבן. שער בשרי. דער פריערדיגער רבי. ווען א טשערנאבעלער אייניקלעך, יא. דער פריערדיגער רבי האט אסאך געהאלפן די בעלזער רב צו ראטעווען, דער פריערדיגער רבי איז געווען אסאך, האט אסאך געטון פאר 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 בעלזער רב צו אין הצלה, אין זייער יא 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 ידוע יא יא יא. אסאך געהאלפן, איז געווען געשריבן. דער בעלזער רב ווען דער רש"ג. דער שייגעץ געווען אין ארץ ישראל איינמאל, האט דער בעלזער רב פארציילט די גאנצע מעשה פון די הצלה, ווייל ער האט געהאט אלס כבוד פון די פריערדיגע רבי. ער האט אים פארציילט וויאזוי די גאנצע הצלה וואס איז געווען אלע די גאנצע מעשה, ווייל די פריערדיגע רבי האט געהאט א גרויסע יד, האט ער געפירט הכרת הטוב, האט פארציילט פאר דער רש"ג אלע די גאנצע מעשה פון דעם אמאל. ער האט דערציילט די ניסים וואס ער איז דורכגעגאנגען. יא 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 יא. יא, איך האב עס אמאל געהערט טאקע. ער האט געזאגט אז אלס הכרת הטוב, אלס הכרת הטוב צו דעם פריערדיגן רעבן דערציילט ער דעם דעם סיפור. יא. האב איך אזוי געהערט. הכרת הטוב צום פריערדיגן רעבן דערציילט ער דעם יא יא. דערציילט ער דעם איידעם די גאנצע סיפור. נו, דער אייבערשטער זאל העלפן אז ס'זאל שוין זיין ניסים פון גאנץ כלל ישראל אז אמן. זיין א גאולה שלימה. אמן. בשורות טובות, כל טוב.